Ang Ginoo madahayo. Pagbasa ti kang santos nga Ebanghelyo sumalakan San Mateo. Amo ini ang pagkasunod-sunod han mga kaapoy-apuyan ni Jesucristo nga tuli ni David nga tuli ni Abraham. Ikang kan Abraham ngadto kan hadi David, amo ini ang mga kaapoy-apuyan. Abraham, Isaac, Jacob, Huda nga naniya kabugtuan, Fares og Sara, aniroy nira amo Hitamar, Esrom, Aram, Aminadab, Naason, Salmon, Boos, aniroy niya amo Hirahab, Obed, aniroy niya amo Hirut, Isay, ngan hadi David. Ikang kan David, ngadtohan panahon han pagbalhinang nga mga bihag han mga tao han Israel ngadto ha Babylonia, amo ini ang mga kaapoy-apuyan. David, Solomon, aniroy niya amo an asawa anay ni Urias, Rehoboam, Abias, Asa, Josaphat, Joram, Hosias, Jotam, Akas, Ezekias, Manases, Amon, Hosias nga ni Hekonias nga niya kabugtuan. Ikang han panahon kahuman han kabalhin nira nga mga bihag sa Babylonia ngadtohan katawo ni Jesus, amo ini ang mga kaapoy-apuyan. Salatiel, Surubabel, Abiyod, Eliquim, Asor, Sadok, Akwen, Eliod, Eliasar, Matan, Jacob, nga Jose, nga nangasawa kan Maria, ang iroy ni Jesus nga ginyangaranan nga Mesiyas. Sugad hini ang katawo ni Jesucristo, han karaslon pala hi Maria nga iroy niya nga ni Jose, nahibaruan ni Maria nga burod na hiya halarang han Espiritu Santo. Diri karuyag magpakaalo kan Maria Jose kay matadong hiya nga tawo. Sanglit nakahuna-huna hiya hin pagbaya kan Maria hin hilumla. Kundi samtang ginihuna-huna niya ini, pinakita iya hinusa nga anghel han Ginoo, pinaagi hin inop nga nagsiring. Jose, tuli ni David, ayaw pag-alang hin pagkarawat kan Maria nga imo asawa, kay nagburod hiya halarang han Espiritu Santo. Magaanak hiya hin lalaki, ngan pagnangaranan mo hiya kay Jesus, kay magtatalwas siya han iya katawhan, tikang han ira mga sala. Nahinabu ini nga tanan basi matuman na naging lalaki, ngan tatawgon hiya nga Emmanuel. Nga karuyag signon, ang Diyos aanhi upod haaton. Mga kabugtuan ang Ebanghelyo han Ginoo.